Non MLA kili kahut ASTC atum BJP along si cerap citudun pupusi pirang kia mayalong pen pachinipon. Ingdeng trok kep Karbi Longri arani amit hang sai hemalong katalon pon. Rongkhang risunim so hampang ningkan isikichok arani mesen pen katalon pon. Silveta picnic spot along WKSA canteen Kangpupon. Rajen teron lapen Arya Sanghuatum Rexar Puarnam Akingri Kapang Tirasai Kedengpon. Aprang si Birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non Birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha Birtang tonpe. Dhere ni phai ingkora trok siarni ASDC tiripiatum dipu ASDC asa hemalong pirangkia mai kangni. ASDC atum kedamtang 1986 May 17 arni mahang pathek pondet pen Karbi Longri pen di mahasa hemprek Article 244A aphan nang jesong bom bang bomlo. Lapen kili kalong tami arjab dun bomlo. Lasonsi kedamtang 2025 11 July arni ASDC KSA KNCA Forum for Hills Autonomous State Demand Pen Habibin Po Karbi Richo Tumpen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Chingki Chingwai Ponlo. Lapen wangbom MLA kilik nang kilero kajok ASDC Atumpen ta Karbi Long Hini District lapen di Mahasaw Long Trok Elysia Long ta nomination alu joktam erlo. Bondala so hempre kaputhak Chingki bom kangton ti de Japan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Penta tok jeralu ASDC atumaphan nang pali etlu. La so Abirta kelong pen ajok ASDC atum nomination alu ji endam thu erlu pusi ASDC tiripi me phu pen pachinipon. 1986 17 May pen amang pathek date pen hempre kang abha itka chesong KNC atu bichalang pet pen tunang jesong bang bomlo lapen ke 89 ani kan pen ke election tambe chipati dunang ko so si bang bompen nonam angdeng pining 2026 ani kan make nilitum MLA election akili lo kami jiwai sing sai pen kami nilitum long trok pen en sihat di maso pen long trok takal benglong pen west kal benglong pen so pen si trok long nitum Kenire kami place tunlo apen ke ilitum ke bang bom hempre kan ke songolo sarkar pe nak ki bom kedamtang 11 July 2025 kami Dispur Chief Minister lasus conference forum ti vice secretary long itum SCKC pencenglok forum for hills to state movement kadu ke editor pen lapen ke Karbi Richo alang tu kan tamela kan tollo ti bai sai pen tibli sai ban experience tang kilo Himanta Biswa Sarma de tiklo thompia mong pen trai patai tor kaduna la song thun pen ke bang bom ke dam tang apor ta betum formal informal tabe itu cingki cethan tabe bang bom no pen hin tami pressure tabe pi bom lo cingki cethan tabe napa do bom lo do delang trai patai to puthwa bi sabe dili tu hin pen pressure asal kami ba kati kija pada kabori pon papa tu bomlo dan alang tum lasong RD ba short thekhe angbom pen Assam General Assembly General Election kami apor nang lerok lo declare den lo laso pe lajok si nilitu mahin pen kami ASCC hi pen kami candidate kami ASCC nominated candidate along trol kami tu place to declare lo 23rd ani nomination file dullo pen ke 26 ani banga ang ne scrutiny ne withdrawal anya nan nalero kasi lasonggong pen government berarti ki boma development itu long polo return itu SCC KNC ketika songaran apan lasuk 11 Julai di katingki uthot election appeal long tem langsung kacing white pon hempel apa kacing white pon bagai adi dojol pen pangceng pon batu pon dijum pon sunang kacing white pangke langsung alam cak itu man ketok pen riten pen itu man nak pacidi pon lo asam government in pen principal secretary pen itu man lam cak anak lala lalu napa lelo lahai alam tim taksi nilitum
so many pentingwai sinsai kami kidotan du सरकार अतुमसी पॉजिटिव रेस्पॉन्स अदुवे प्रोलोंग तेली तो नमी लसोला अपुथा पथोट लांग चारी पॉल केने उथक कपा थापन पपा दो तुजी लहाय सो गवर्नमेंट ने तमे पॉजिटिव लसो रेस्पॉन्स कपा दोगोन दिपो दा पलाम के अदुवे इंसाइड पेन दिली तुम लालो तु बांक्रो तमे पार्टी के जीवा टें पेन अला तमे चुबिट्रो दामो 2026 आरसी Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hempreka pharmana bang kachichaka joksi non MLA ki liga hot ASDC ben ki BJP alongsi cherap chitudunpo lapen rong rupardo anta BJP aphan boot ke hang pialong cherap chitudunpo pusi abarim CEM Johnson B pen ningjipon tu mapan se kado ya bot sita kusi dam campaign da panapan atong phang lo bosa campaign na ni campaign pina ko din dunga bi pilo pina ko no zong dam de lo ni tu mun zong an se Pinit here ni phaing ko trok siarni Karbi Lamet ame amithang sa hemalong ingdeng trok kep Karbi Lamet arani mesen pen talon ponlo Bangso Karbi Lamet arani ame kapadopon ahut karlitang Karbi Lamet ame klembang pu bang piatuma phan chikimo padoponlo apithu KLA mai pu khorsing tipen mei chari pongsi kongchun bang on terona hin pen aluhi pachini lapen mei alam thi parjupon Songsi Lamet arani amen pen kedamtang arnia por online hirjer kachepati ason padupongsi nong etami kihai abang pu atuma phan pajir ponlo anparta abarim mei pu kongchun bang atuma phanta manpeng pipon pen archu pon padulu kuta kongchun bang on teron ahin pen pachini pon bang somayalong KSA mei pu budho terang kongchun bang Barnabas Kiling KAWJF MIP Violet BP Penjenglok Karbi Lamet Ameyamay Pu Barim Kongchun Bang Barim Anparta Klembang Pu Bang Pi Lapente Penang Am Thegrisera Risui Jangatum Chitong Dunsi RD Pidon Pen Mesen ing Samjin Pen Mei Pachun Ponlo Tora Troxi ing Kansurini ra ing Tora Trox Labang Suarni Labang ke nilitum Karbi Lameramay Asong Amhang Tegara Niklo Mate Karbi Lameramay Kesengara Niklo Kasi nilitum Karbi Lameramay Atiri Mate Central Committee Kansidame dak Metang Sayhamalo Ani si ajay make payment poniglo nilitum pen longri atum sidame talon pon pini prekjam longri along alang letum sidame pini labang so lamerarani pu hok si talon poniglo nilitum pini ladak jasemet lameramay keseng amay pu lamet kurulong kamperon lapen Karbi Lameramay keseng amay pu potmosiri rongbong terang sa alang letum kecepat dukpen amahang kapat tek labang so song apan momo piote sining ru retik sitame taso asong ache theding bom nai po kemang pensi pini labang so amahang atika ni talon poneglo pini nelitum jasemet kachikimo jai mek padopon anparta Karbi Lameramay atiri along nei tu pongchun bang kikhitang abari matum apan nelitum kar chuajai mek ta padopon la penitum ke phamek hirjir kihir ke phamek hir bang atum han hirjir kihir ajai mek sitame pedopon lapen anpar sitame nilitum lamet kuru longkam teron lapen potmosiri rongbong terang sartom aputha kai lamo ke phan kachepate sitame Karbi Lameramay atiri Facebook page along social media long netum pedopon halaso anong age sitame netum pini pajir pon longlo asinetum pini ajai mek mesen si pacun ponong lo nasi pini labangso amai penili solang do karbirat pan kechonori kantong ke lahen lo Karbi Lameramay asong apan karbirat kedamtang asom si kewang jiar ni sidame kai kita amana peng pinangji ing hon nangji or chando nangji tapen Karbi ya khai long ke thekere abang pu bang kidon sidame labangso song apan kai kita ilitum kanghon kapalo lo akenang sot atela bangso song henlo Karbi alam pechan ikber nahi po ke klem se basong basi pini neli solang do Karbi ara dapan chonung ring
Rongkhang constituency arlo Ovikimia tumapan Kicharia hin kang turpon jila pen Ovikimia tum Somsuria kisunga longkai ke tami karjab dun thipja phanpura kedamtang surhinira inkoira phoaningkan Rongkhang risunimsu aham phang mahang pathek pongsi theri ni phai inkora trok si arni anki Rongkhang risunimsu ham phang ningkan isigi chok arani Satgaon community holalong aliralon pen talon pon Labang so ajay mekalong Rongkhang arlo risunim so atumapan laan susi aprang kirung ponang ji lapen laan susi Somsuria kisungalong chirap chitudu nang jia puthak jingki jethan padupon lo lapen non MLA election date aphi loti Rongkhang arlo arong tin tami RRNA branch kising ponji aphan lamrai dengpon lo bang so ajay mekalong alusia manpen member terang RRNA bidisar RRNA meipu Jamulong Tisu, Kongchunbang, Great Sontimong, KCS Rongkhang Hawarami Meipu, Rontiram Kru, SGB Central Committee Meipu, Rostom Phangchu, KRRA Nijang KA District Committee Kongchunbang, Bronson Teron, WKA LU Secretary Dipanjali Amsi, Arjun Senar Rata Saiklembang Pu, Horen Teron, Harbamon Teron, Lapen Bang, Paro hini sosi risunim suatum chetongnosi jaimek misen pen pachun ponlo. Board hall pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta. Aprangsi da Karbi Longri Abirta aprangki tumhanda choro lona ka homri don thega pot nilimen jamulong tiso nili Rongkhang along ladak non dobo masong RRNA amai phulo lapen nilitum labangso amai pini mesen met pen nilitum pachun ponlong lo lapen Kebang jilangani pusitami Rongkhang arisolimso atum doan pusitami nang chirap cheto don pen angkling sigi doji pansi chuning ripon lo labang so song ilitum kopi posi amehang pa thengna kokma jilangani nilitum labang so asong pen patir pipon po kodan ne ato kono kacharli dema vedat pusitami da Rongkhang arlo nilitum labang so homri dam pen kacharli asai pusitami misen met pen adak kibi pon thekji phansini litum chuning ripon no ilitum karbi ariso jangdum chihung pik nanglang lapen ilitum ponji phan ning isi ladak Rongkhang ariso nimso atum ning isi aklai isi dode polote ilitum kebang jilangani positama kaching thura sai bang avedat po lasi ilitum non kebang jilang hut etum non la so songolong kadu kavedang cherap don pet lapen isi chuning rilo non kebang jilangani nilitum arong tinlong positami aro arim nilitum seng damji labang so ke sengalong nilitum long rong asaratum positami nang cherap chetudon po pusi ning chethepon lo lapen risonim sotum positami nang chetudon po mate nang cherap don po pusi Rongkhang arat doana ariso ejang dumhan chuning ripon lo kardo kechengsi KATV news hampang pan niltum la niltum hampang pan kadom chipilo lang kle pasi hok pinielam thega la pulo niltum dak la rong troksi made bang alam ge Satgaon pulo la dak niltum kechetong na kok ana mulu ke ong bangke la Rongkhang arlo so jang tum pan dak amen ki irmata Rongkhang risunim so hampang labang so parman pensi te Rongkhang per hawar long mangke risonim so atom aning si tin si kawe do koklang basi aning isi ang tin si kape doje pensi nil to labang so mai kepa ning kang samnai la pulo Rongkhang risonim so hampang atum labang so risonim so ang bo chupang rum the pot ke dilin nga klong men churu dun lo se lang litom pan churu ren e tasi kan ye lam ta lo da ke nili pan bang ke bang than pere bang phu se bang chi hang lo na chi hok lo si so teng pas ne tum da bang lo la pen mai ta misan na chun lo la pen munit la pon si ding si tek long bong si munit ta chi tong lo si alam ke la an Silveta picnic spot along kijui kelanga phan misen lo bonta kichu kijunjia phan varsai kavya jok Silveta picnic spot along kijui kelang damatum masap kisung dukok titilo
La so puthak WKSA atum pen mathapon si Silveta picnic spot along radatum kijui kelangdam atum kejoi keji aphan joy ke pen varsai piponji aphan bor iponsi kedamtang thiri niphai inkoi ratrok arni Silveta picnic spot along WKSA canteen ingpupon lo la so canteen kang pupon along aluhiaman pen monsing tisu ACS Manja Range Chetong Nusi WKSA Canteen Ingpupon lo. Laso Canteen along Portha sa Coffee Penching lok kaprek kichu ahormuta longponji. Veskar Bianglong Rongkhang constituency ki parlu Hongkrama rong adung kheta long ketu Rexar Porna making rilapen towara long Thiria chiklu ni phaing ko trok arni kepang thira sai ke dengpon Rajen tero na tumaningkan wang setami Rexar Puarna making rilapen towar kepang thira sai dengpon vera sonsi pining le thot setami Rajen tero na tum mithang jong jung pensi Rexar Puarna making rilapen towar kepang thira sai ke dengpon Alang litum pen bang sugapang thira sai ki klempon thiria chiklu ni phaing ko ra pho arni pen towar si pang thir pon lo la pen ni phaing ko ra trok arni bangki Rexar Puarna making risi pang thir pon lo labang sugi pang thir pon ahut pinang anakiter pang thir pon lo lapen ka pang thir pon bom ahut Rexar pu arnam achetayalong kumadatum si silang nu karkli dam apotami thek pon long lasi padu sitami lapusona sai klempon ang ni pusi Rajen teron pen than pachini pon Rexar Puarna malong kachardom kachardi dam atum an chepang thir et nang ji puta than pachini pon thu lapen ke isi kachari atum pen tami Rexar Puarna maphan nanglang pipon vek nang ji athi arni re ahut hadak ke sangatim avi lasi waiting set tami nang selam pi vek nang ji pusi ke isi kachari atum maphan kachuning ri padupon Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta Nilimen Rajen Teron amat anikan bang pusame ladak kepang thir nang aside ke deng nang ko kalam theke arnam garnam lo tema tebon same ke arnam ta badu same lang bang ve lu bang ve masi nike arnam si itum munir phanang jinso ni tame ni arnam phan si jinso rong lo lasi ladak amat alang the alang pong ahor aok pu koi rui koi hai ha jo hopu bithi lang pong ang se to hamu ke war ason do long pen ahut pen ke apini ji son tala dak bui kang tan titi lason anta nili se kirim ki binang pen ke hu la dak dwana long pusame pipilo ni ke klem tap ke klem phuan bang ke ne pu kirim ki bi tikang nang kok alam the bang ke karbia kheita pe khei nang po phan sini ladak kabor isi ke bang athe ladak jong si inthir thedet plonte kheita kaita mane keso kun e awura krem laboson tanang do lapen ron mai laboson tanang do an aningkan pulotang te lang awe mewe liu laboson tanang do lasila dong jam arkan jam hanon da hapu sendur pipi ni tilok kivit hayar do laita nili non ako piba pulma pegang thir son pegang thir jang thir pen pu wen nang kok ji lang pen pacham si wen nang kok ji lai pen ke pini pen ke klem pon tapri noi pusi kado we karbi arab do an phan sarpu sarpi riso jang habe haren rong saru basar doan phan same chuningri padik krim lo athe kumar bang ni ke lason ke klem do mati gi komani arong sar ta hai mene komani ke kopane rong rupen pinia ake thek muchor bang mene jola so bang nasila jong sinang thek ser rabang phu pulo dang te khei phale nang kirai inon dharok non neli thang pichi ne pin posame khei farman sini punang klem bomte daga pang thiret kala ke pu east west munang kok lo ni hang ni yang akar biang long ta la swarna ma phan ke arnam regang long arnam do pusi ha hem penta doan bui chom si chor dom bom lonte dakya akereng vek si arjap ang adim lo binakle ko pia porsi munir tum buji je dat ma kar bia ke munit mane kar bia ke tum porsi buji je dat ma la sobang buji tha chini tha bani phale nang kham khedui beta bani phale nang terona sang ho nang dak klemri nang dak otri pusita dak bang hamon ni phan nang punon nang tum ta horbor nam chipuyer non ta horbor nam chipuyer po la sor ni pen ni la dak wang wedat po la putani chop sitame khe farman nang responsible en pamini ni na puyi bangke nasi yong sinang khe nang ning kai no pen sini phana nang kai tek don tap chot kulo tang te nang lage chok ki dat po nasi Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom